Бурунгу чаагай сеткилдиг чоннуң салгалы сен. Ынчангаш төлеп чок чорук кылыр эрге чок дээрзин кажан-даа, каяа-даа утпа. Бодуңнуң төрел салгалыңны билир болгаш сактып чор. Бодуңнуң чонуңнуң болгаш булуңуңнуң дылын, чаңчылдарын, культуразын болгаш төөгүзүн өөрен. Ол билиглер сээң сагыш-сеткилиңни быжыглаар, сүлдеңни бедидер, берге үелерде күштү немээр. Бодуңнуң угаан-медерелиңни болгаш күш-дамырыңны доктаамал сайзырат. Кадыкшылды дадыктырар болгаш быжыктырар херек. Хоралыг чаңчылдарга алыспа. Бодуңнуң өндүр улуг өгбелериңге төлептиг бол. Ажылды бодуң кыл, күш-ажылды хүндүле. Өске кижиниң өнчүзүнче хол сукпа. Өске кижиге кажан-даа адааргава. Бир эвес ёзулуг кижи болдуңза, ону бодуңнуң ажыл-херээң-биле, чаагай үүлең-биле бадытка. Өскелерниң чедиишкиннерин үнелеп өөрен. Кымның-даа сөөк язызын болгаш чүдүлгезин куду көрбе. Ооң-биле чергелештир бодуңнуң өгбелериңниң чүдүлгезин хүндүлеп чор. Чоргаар болгаш шынчы, күштүг болгаш чаагай сеткилдиг, дуза кадарынга кезээде белен бол. Бичиилерни хумагала база камгала, улугларны, ылаңгыя сеңээ амыдыралды чаяаган ада-иеңни хүндүлеп база дыңнап чор. Бодуңнуң өг-бүлеңниң, бодуңнуң ызыгуур салгалыңның адын болгаш алдарын сыкпайн чор. Сээң ажыл-херээңден чүгле сени эвес, сээң чонуңну база үнелээр апаар. Өгбелерниң чагыын дээди даңгырак кылдыр хүлээп ап, алыс шынны шиңгээдип ал. Эр кижиниң өндүр улуун кажан-даа ооң бай шыдалдыын эвес, а ооң өг-бүлезиниң, чонунуң болгаш ада-чуртунуң мурнунга харыысалгазындан үнелеп чораан.